Hola chicos, les voy a enseñar cómo hacer un barco. No, alcanza para los 4. Modo fácil de Mastercraft. Pero este come 2. Bien, ya comenzamos. Necesitamos misión nocturna. Listo. ¡A ver, salí! Listo. Para que vean que tus amigos, yo voy a jugar Minecraft. Porque tienen. Bien, ya volvimos. Ahora vamos a hacer el barco. Como otra cosa, hijo. Y listo. Vamos a borrar esto. Ahora nos subimos al barco. Es temprano todavía. Bien, suscríbete y like.